Khang Tangthu Masate a lian 4. Judah suan le khakte. Judah tapate Perez, Hezron, Karmi, Hur le Shobal ahi uh hi. Shobal tapa Reaiah pen Jahath pa hi a, Jahath pen Ahumai le Lahad pa ahi hi. Hihte pen Zorah khua a teng minamte pu le pate ahi uh hi. Hur pen a pa Kaleb zi Efrath tapa upa pen hi a, ama suan le khakte in Bethlehem khuapi sat uh hi. Hur tapa thumte Etam, Penuel le Ezer ahi uh hi. Etam in tapa thum nei a, tuate pen Jezreel, Isma le Idbash ahi uh hi. Tanu khat zong nei a, ama min Hazelelponi ahi hi. Penuel pen Gedor khuapi a satpa hi a, Ezer pen Husha khuapi a satpa ahi hi. Tekoa khuapi a sat Ashur in zi nih, Helah le Naarah nei hi. Naarah in amah tawh Ahuzam, Hepher, Temeni le Haahashtari nei hi. Hihte pen Naarah tapate ahi uh hi. Helah tawh a tapate Zereth, Izhar le Enan ahi uh hi. Koz pen Anub le Zobeba pa hi a, Harhur tapa Aharhel suante pupi ahi hi. Jabez a kici mi khat a sanggamte sangin pahtawi huaizaw hi. A nu in gimpi in amah nei ka hih manin ci-in a min Jabez a phuak hi. Jabez in Israel Pasian tungah thu ngen a, kei thupha hong pia in, ka gamgi hong keksak in, kei hong ompih inla, siatna khatpeuh in kei hong gimsak loh nadingin kei hong kem in, a ci hi. Tua ciangin Pasian in ama ngetna pia hi. Shuhah sanggampa Kheleb pen Mehir pa hi a, Mehir pen Eshton pa ahi hi. Eshton in Beth-rephroth, Paseah le Tehinnah tapa thum nei a, Tehinnah pen Ir-nahash khuapi a satpa ahi hi. Hih mite suan le khakte Rekah munah teng uh hi. Kenaz tapate Othniel le Seraiah ahi uh hi. Othniel tapate Hahath le Meonothai ahi uh hi. Meonothai pen Ophrah pa ahi hi. Seraiah pen Joab pa hi a, Joab pen Ge-harashim khuapi a satpa ahi hi. Tua khua a teng mite khutsiamte vive ahih manin tua min a kiphuak ahi hi. Jephuneh tapa Kaleb tapate Iru, Elah le Naam ahi uh hi. Elah tapa Kenaz ahi hi. Jehalelel tapate Ziph, Ziphah, Titia le Asarel ahi uh hi. Ezra tapa lite Jether, Mered, Epher le Jalon ahi uh hi. Mered in Faro tanu Bithiah tenpih a, tanu Miriam le tapa Shammai le Ishbah nei hi. Ishbah pen Eshtemoa khuapi a satpa ahi hi. Mered in Judah minam numei khat zong tenpih a, tua tawh tapa thum nei hi. Tuate in Gedor khuapi a satpa Zerek, Soko khuapi a satpa Heber le Zanoah khuapi a satpa Jekuthiel ahi hi. Hodiah in Naham sanggamnu tenpih a, amau suante pen Keilah khua-ah a teng gam mite le Eshtemoa khua-ah a teng Maakah minamte ahi uh hi. Shimon tapate Amnon, Rinnah, Benhanan le Tilon ahi uh hi. Ishi tapate Zoheth le Ben-zoheth ahi uh hi. Judah tapa khat ahi Shelah tapate Lekah khuapi a sat Er le Moreseth khuapi a sat Laadah hi a, Beth Ashbea khua-ah saihadial puan a gan minamte ahi hi. Tua ciangin Jokim le Kozeba khuapi sungah a teng mite hi a, tua ciangin Joas le Saraf zong ahi uh hi. Amau tegel in Moab numeite tenpih in Bethlehem khua-ah teng uh hi. Hih pen tuanthu lui pekpek thu ahi hi. Hihte pen belsekte hi a, Netaim khua le Gederah khua-ah a tengte ahi uh hi. Ama na a sem dingin kumpipa tawh tua khuate ah tengkhawm uh hi. Simeon suan le khakte. Simeon tapate Nemuel, Jamin, Jarib, Zerah le Sheuel ahi uh hi. Sheuel tapa Shallum, a tapa Mibsam, a tapa Misma ahi uh hi. Misma suante, a tapa Hamuel, a tapa Zakkur, a tapa Shimei ahi uh hi. Shimei in tapa 16 le tanu guk nei hi. Ahi hangin a sanggamte in ta tampi nei lo uh a, Judah minamte a pun bangin Simeon minamte pung lo uh hi. Amaute Beersheba, Moladah, Hazar-shual, Bilhan, Ezem, Tolad, Bethuel, Hormah, Ziklag, Beth-markaboth, Hazar-susim, Beth-biri le Shaaraim ah teng uh hi. Hihte pen David uk hun mateng amaute khuapite ahi hi. Tua ciangin amau khuate Etam, Ain, Rimmon, Tokhen le Ashan khuapi nga, Baal ciang dong hih khuapite kima om a khuaneute khempeuh tawh ahi hi. Hihte pen amau tenna hi a, amaute in khangsimna ciaptehna nei uh hi. Tua ciangin Meshobab, Jamlek, Amaziah tapa Josiah, Joel, Asiel tapa Seraiah, a tapa Josibah, a tapa Jehu, Elioenai, Jaakobah, Jeshohaiah, Asaiah, Adiel, Jesimiel, Benaiah, Shemaiah tapa Simri, a tapa Jedaiah, a tapa Allon, a tapa Sifi, tapa Ziza hi uh a, a minin a kilo hih mite pen amau beh ciat ah ulian hi uh a, amau beh ciat nakpi takin a khang hi. A tuuhonte uh adingin lonona a zong dingin kuam nisuahna lampang Gedor lutna lamah khualzin uh a, leihoih lonona le gamzai-in gamdai-in a nopna mun mu uh hi. Bang hang hiam cihleh tua lai-ah a teng masate pen Ham mite ahi uh hi. A minin a kiciamteh hih mite Judah kumpi Hezekiah hun sungin hong pai uh a, tua lai-ah a om Meunim mite le amau puanbukte susia in tuni dongin amaute beisak uh a, amau tuuhonte adingin tua lai-ah lonona om ahih manin amau munah amaute a teng uh hi. Tua ciangin amaute pawlkhat Simeon mi zanga Seir mualah pai uh a, amaute in Ishi tapate Pelatiah, Neariah, Rephaiah le Uzziel makai-in a nei uh hi. Amaute in Amalek mi a suakta a om laite susia uh a, tuni dongin tua munah amaute teng uh hi.